Tinapalabas, nakapungtot ni Chuna ininyawag keng kuana ti para si Imna, anapan ni Jorin, iti balay da Elisa. Gapu iti dayta, sinitar namanen ni Victor, ngamsanan asinalangad ti baro. Ngamkit di, impeteng na ti panang pasyar kuman ni Jorin kinisyasya, ta isuting karina iti balasang. Ket ita papagayam, adto'y tituloy tinobela tayo anapauluan. Siit iti barokong. Ururay na ka ni siya iti mansyon da, gaputay bagak amapan no pasyaran ita. Jak kayat, mami. Anya, saan na kay babayin kini siya? Da kayo matlang ti mga aramid, iti pakaibabain na nyo, mami. Awanan ti adupay asao. Inka kiti nagsukat na mapankan. Kunakmut ajak kayat, mami. Iso adidak pilitan. Kayat mo ka dingag high blood manen. Awan ti mabalin ko. No iso ti pag-high bloodan nyo, mami. Tinong padak manan, mami. Gapot adyak kayat, ti panagsukir mo. Sumubsobra kayon, mami. Dipta kayon. Jorin! Papanam! Ang subli ka! Nakadesisyon akong tatang. Pagsardeng ako ni Elisa nga agtrabaho. Gam anak, nagbalin ana patag kini Elisa ti trabaho na. Napatpatag nga amang tibiyag na, ngam ti trabaho na tatang. Panunutam ko man na imbag, sakbay ang mga ka. Tatang, adda dagiti mangipangpangtaken ko na. Kan adda pa'y dagiti nakita na nga armado a lalaki. Ako na amang katkatawakan ko na. Ay na, sino nga tangamin tagijay? Ken anya tirantada kini Elisa. Panagkunak, ket kayat daadang ranti anak ko tatang. Gapo ka ni Jorin. Ala, kasaritam to nga ron anay magti anak baw. Bareng numayat, iti kayat baw. Dino ti papanam. Agsubli ka! Agsubli ka! Papanan ni Jorin, tarimbar pailaan. Ininto tagsip natin. Salbag na itsayan. Nagsubang kayo kanima rin. Awan! Gapo iti kinasukir na. Anyaman ang tinagsubangan nyo nga gina. Imbagak nga uray ni siya iti mansyon da. Ta imbagak amapan na pasyaran ita. Anya? Gabi ta imbagak. Nakasurun kit din. Apay ngamin nga ibaon mo amapan na pasyaran ni siya. Idin to taawan kanumat ti mariknar na nga ayat kinkwana. Kunak mat ama sursuro ng tulat tangayatan. Nung talaga aranta na ti mangibabain. Ibabain na klaunahin kini siya. Iso di na tong palan na kitikayat ko. Chona, isardeng mo na biyangan ti ayat ti anak ta. No di mo kayat ako maruti sa anyo a panagkinaawatan kini Jorin. Ay saan na mabalin. Ni siya ti kayat ko aparakan ko na. Mayat man kansahan, iso ti ayatan na. Anya, itultuloy kong dagsardang iti trabaho nanang. Gaputasan kan anatalgad iti opisina ni Chona. Nanang, saan tayo nga mo? Amang ano ni Chona matlang ti mangipangpangtaken ka. awan ti amo ka makagapo. Tapno aramidan kanyak ni Ma'am Chona ti kasjay. Adda, Anya ko nanang. ti relasyon niyo ka ni Jorin. Kas na ko nakon. Saan na pa'y nga amo? No saan ani Chona ti mangipangpangtaken ka? Asino nga rod?
Uray sa dino ti ayan ko. No kadang kon, katsak maliklikan nanang. Isa pang hasiyo. Saan da ko mapagsardangan iti trabaho? Anya? Sumrag ako ni opisina inton bigat. Saan, Elisa? Nanang, nagbalin ang napatag kanyak ti trabaho. Napatpatag ti biyag mo ngam ti trabaho. Tanam na mahain nyo kadi. Nga agsardangan dagiti mangipangpang ta kanyak. No agsardangak iti trabaho, nanang. Pues, no di mo kayat ti agsardeng iti trabaho. Isinam nga rod ni Jorin. Anya? Iso ti makagapo. No apay nga damang ipangpangtaken ka. Lading itak, nanang. Gamtsak marami ti bagpagayo. Wala. Ngam, iso ti makagapo no apay amay pangpangtaka. Uray. Dangganak kumamat, Elisa. Diyak kayat amapukaw ka. Maawatan da kumamat, nanang. Tiyakmat kayat amapukaw ko ni Jorin. Ha? Ti kotse ni Jorin. Iso jadimtan. Haddan ni Jorin, nanang. Sige, mabait lang tayo naksabatan. Kat pasang bayak dito balay. Adumistan siya ti anak ko ka ni Jorin. Anda mabutin ni Jorin dito'y balay. Ay na, makapasuron ti kastoy. Nay, apa na kami suot ka amada mga glutluto anak ka. Kaputa masursurunak unay, tatang. Sino aya ti kasuron ba? Jay manensa nga ili tayo Ni Joray? Ta sino kumapay? Ay na, saan mo ko mga ipakita? Weno ipadlaw nga iso ti pagpungpung tuta. Kay kayat ko pa'y numadlaw na. Tabarang no agawi din. Crisilda, pinadakil ka iti nasaya at asursuraw. Tsak kayat dahito yung makitkita king ka. Tatang, ni Jorin ti makagapuno apay nga ipangpangtada jay apo ko yo. Uray pay, awan basol ni Jorain. Wanagam, tatang. Ay, wan gayam. Nangig ko adipay nangan ni Jorain. Iso nga dito yun amangan. Anya? Crisilda, imay asa nga ili tayo ni Jorain. Kat rumbang laeng at tatuan tayo ang nasayaan. Anya ti ko nam, Jorin. Nagsubang kayo kini mamim kat natungpa na kamanan. Uwan, Elisa. Ang apay nga min nagsubang kayo. Gapoy ti panang pilit na nga inakpasyaran ni Shasha. Anya? Naibaga na kanu ngamin kini Shasha nga inakpasyaran iji mansyon da. Isumat lang nga pilitan na kaamapan mong pasyar kini Shasha. Gapo tamabain kini Shasha. Nudyak mapan. O, di napan ka kumalatan. Tapno saan nakakumana tong pa ni mamim. No napanak ko ma. Anya ko mga rod ti ibagak kini Shasha. Sa bagay. Day tamanan ti makagapo. No apay na tong panaka ni mamim. Sana bali. Jak kayat apasyaran ni Shasha. Tasika ti ayatak Elisa. Amot. Amom ka di. Nga oray siya kat. Agparpare ko takmat. Gapo iti relasyon ta. Taapay. Gapo ta na duktala na ni nanang. Nga damang ipangpangta kanyak babawan iti cellphone. Anya? Wen, kat gapo iti dayta. Kayat na niya agsardangak iti trabaho. Saan?
Saan na kaya ta sumrag ka kay opisina yung bigat? Saan ang mabalin, Elisa? Kuna ni Nanang. Saan ko kanon nga urayan nga dadakas ang mapasamak kanya? Kasaritak ni nanang mo. Saan ang mabalin nga agikat ka iti trabaho? Sigurado matektekanan ni siya ang mga uray ni Jorin. Anya nga tatibagak no damagan nakmanan. Oh. Impasigurado ti papan ni Jorin. Sigurado ang makaluksaw mo techay. Gapo iti panagururay na. Oh. Iso na iti umawag. Ay, damagan na lakit dino apay adi na matlangan mauray ni Jorin. Anya nga tatibagak. Nanay, kaya't na kayo ka na makasirita ni Jorin. Nakaluto akon. Magantay ton. Diyo ka din ang agtimbagak, Nanang. Madamdaman ton ti panagsarita mi. Ingkaayabanan dito ita magantayon. Agyaman na, takayat yung agsasangot tayo amangan, Nanang. Gapot ako na ni Lolom asaan kanupay gayam anang malam. Nagsinungbat da ngamin kini Mami na. Iso nga imay adipay ng malam. Naibaglakit din, tanala daw ti panaglutok. Nailakam ko pa'y iti pangrabi itayo. Siguro agad, inturturong ti Diyos ti panakaladaw yung nagluto, Nanang. Tapno makapagsasangot tayo amangan kada Jorin. Sige, ingka nga rudan ayaban, tamagan tayon. Salbag dyan nga Jorin. Sumangpot tulaan. Ituloy ko asirmonaan. Chona, nagbalin ka na si It. Saan kayo maganda ita siit? Kanya, Victor. Diyak kaya't ti panagbalin ko asalawasaw iti imatang ni siya. Si kamat lang ti mga aramid, Chona. Iti sana pa ng pasyar ni Jorin kini siya. Agsakit-lakit di tinaakam na. Apay nga mingay bagam mapalapas siya rin. E dinto ta ibagbaga lang aro din ni Jorin nga awan ti sunggar adut-dut na kinkwana. Isungarod at duwata kumaamang iturong ka ni Jorin ngam di mo kayat. Ay, kaputadyak kaya tapakibiyangan ti ayat na. Kaya't mo nga raw da makapilin to ni Jorin iti saan tayo akalebal iti biyag. Tay ko na akong Chona, bulsek ni ayat. No nakurapay man ti mapili na, basta iso ti pagragsakam di anak ta. Kat itid ko ti si bubukal asuporta kat ko anak. Salbag ka. Saan na mabalin, Victor? Jaki palubos asa bali ti ayatan ni Jorin. Hulitek man ang Chona. Palugudam ko mati anak ta nga gayat. Awan ti karbengan ta amang pili ti kayat na ngayatin. Adda, gapota data tinaganakan ko ada. Iso adinak malapda na makibiyang kini Jorin. Nabsugak kadagiti agkakaimas asidayo, anti. Ket agyamanak ti panakipangan ko kada kayo. Awan anyaman na. Aywan gayam. Anya ti kunam nga ibagam kanyak. Panggap ti ko na kanyak ni Elisa. Apagsardang ninyo kanon iti trabaho na. Kaputasaanan anatalgad iti opisina ni Mamim. Ante, Isu ti nakakitaan ni Elisa kadagiti armado a lalaki.
Saan kay kumaunay nga agbutang anti? Iti dayjay nakita na. Kasanon? No sublian dan tumanan ti anak ko. Adamot ni mami. Kasanon no tao ni mamim dagijay anakita ni Elisa. Anya? Kagurgura ni mamim ni Elisa. Ti panaggayam yo iti anak ko. Di nakarkaro manan no maamuan na nga dan nagkinaawatan yo. Nakasaganak amang salaknib iti anak yo. Kadag iti agtarigagay nga agaramid kinkwana iti dakes anti. Iti nabasak at text iti cellphone ni Elisa. Kat adda ka no dakes a mapasamak no saan adumistansya ken ka. Jak tupulos ipalubos. Nga adda dakes a mapasamak ken Elisa anti. Saan nga iti agnanayon kat mabantayam ti anak ko? Anti. Atapag, ani mamim tigapuanan dyan nag-text. Ngata, anti. Wan! Gaputa saan na kaya't ti kinasingad yung agpadpada. No ni mami man tinang ipangpangtaki ni Elisa. Kitjak ipalubos asaktan na ni Elisa. Mabantayam nga rod ni Elisa iti opisina da? Anti. Isot gapo na kayat kon nga umikat ni Elisa iti trabaho na. Tama nga no agpaiso ti atap ko. Tapno agtal na ti panunot yo, anti. Kat inak bantayan ti anak yo iti opisina da. Anya? No kasapulan nga agtrabaho akmatan iti kumpanyami. Tapno bantayak laang ni Elisa. Kat aramidak, anti. Oh, rabiin nga di pa isimbangpot ni Jorin. Siguro, napan man rin nagpaing ka na kiti barkada na. Dapat tinalaos asakit tinakam na ka. Wan, ngam kasano no saan akadagiti barkada natin na pananda? Matanagan ka maitulay nga di pa simbangpot yung anak to? Siyempre, gaputadyak kayat nga dadaka sa mapasamak kan ko na. Mala, barbaring no dandani ditan. Nuawan pa'y kalbasan ti may nga oras sa pulenta. Anya? Tay kunakon, diyak kayat nga dadaka sa mapasamak kin ni Jorin. Sige. Inaklat nga ro din irwar ti garahe di kotse. Iti kasta, no awan to pa'y laeng kalpasan ti may sa oras. Kat sa pulenta to. Oh, sige. Padasik pan nga awagan, parang sumungpat mutlaan. Iso ti umawag. Ay, saan nagayam? Ngibat kayam Dugong. Hello, Dugong. Anya, nakitam ni kutsi ni Jorin ang nakaparada iti sango ti balay da Elisa. Sana mabalin. Ti salbag na ijayan, ijay gayam ti napananda. Mapad ko danunan iti balay da Elisa. Maluksawak mat kan ni Auntie Chona. Impanamnaman na ti umay ni Jorin. Ti Chona. Iso day ti mawawag. Ay, oray na sakit tinakan ko kankwana. Sang batak latan to yawag na. Hello, Auntie? Siya. Ang bukod no sa dino ti ayan ni Jorin. Oh, sa dino, Auntie? Iti balay da Elisa. Anya? Anya pa'y dagiti sumarno a mapasamak.
Gagayem, denggan inton bigat tituloy tinubila tayo ana pauluan. Si iti parugong.